México es un país único, maravilloso, que merece ser reconocido en su plenitud, su gente bella, que merece respeto y paz. Pero para lograr eso, primero tenemos que hacer un desarme mental. Liberarnos de sentidos de ambición, de maldad, de egolatría, de devaluación y temor. Ser más conscientes. Vean, estas criaturas las botaron siempre. Deberíamos de recordar que tenemos que respetar la inocencia. Niños y animales mexicanos de todo el mundo requieren de ese desarme mental para vivir el paraíso en la tierra. Dios bendiga la inocencia de este planeta Tierra. A ver, chiquitos. De uno depende el cambio. Sí, bella. Tomemos conciencia. Información. Serán puestos en adopción. 55 15 03 44 72. La sorpresa del día. Hey, Lucky Puppies.